Jadi, pian pasti kada tahu kalau Lady Scooter Banjarmasin ini sudah 10 tahun. Wah. Satu dekade. Satu dekade. 10 tahun. Iya, karena ini spesial banget nih, 10 tahun nih, satu dekade. Jadi kami sama anggota dan ketua ini sudah merembukkan kalau tahun ini kami akan merayakan yang namanya satu dekade Lady Scooter Banjarmasin. Widih, guys. Adang. Inggih. Berarti ini hajat besar nih. Hajat besar. Bahkan nih ya, pian pasti kada tahu. Se-Lady Scooteran di Indonesia, hanya kami yang merayakan Lady Scooter satu dekade yang paling besar se-Indonesia. Masya Allah. Kapan? Ratusan ya? Banar ini. Ratusan. 200-an. Itu amat ya 200-an mun Orion. Iya, pas banar sama ulun jua ketujunya darling. Kenapa? Kenapa? Bodinya nah kayak PTS. Tapi kepalanya bulat. Nah, amun PTS itu kepalanya kotak, amun darling ini kepalanya bulat. Iya. Lawan sennya di tangan. Di sini, di ujung tangan sini. Cantik kalo. Nah. Oh, ratingnya di tangan sini. Iya. Ih. Nih. Kira amang nang kayak orang bahari itu. Speedometernya bulat nah. Speedometernya bulat. Iya, iya, iya. Orang bahari kenapa mengawai gitu? Iya, kenapa kau kenapa? Itu rating di tangan. Anu, ulun minta mohon maaf, super ulun kan kada ada berating jua. Iya. Ayo teman-teman Poros Kalimantan, jangan lupa datang ke acara satu dekade Lady Scooter Banjarmasin pada tanggal 2 2 Mei 2026 di Taman Budaya Banjarmasin. Wede. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Oke, guys, yeay. Oi, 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 oi. Yo, Mang. Wah. Rasta banar. Rasta banar Amang kamarin nih ya. Oke, kembali lagi kita di podcast Warung Poros. Podcast yang dihadangi alam nyata, alam maya, alam gaib, dan alam semesta tentunya. Dan kada bosan-bosannya Amang Utuh kali ini kedatangan tamu yang spesial. Karena Amang Utuh kedatangan bidadari. Hey. Oi, oi, oi. Nyaman jua mengenalakan bidadari itu lah. Nah, nang kayak ini, kayak ini nah podcast binian datang bintang tamu. Himong amang. Freedom. Oke, kita kenalan dulu ya. Siapa nih namanya buhan pian? Vina. Oh, Vina. Masya Allah. Wah, wanginya. Bau melati. Dea. Dea, wah, bau mawar. Sepaket lah melati sama mawar. Awak tadi tabur. Iya, iya, iya. Ah, ada bagaya. Inggih. Vina dan Dea. Oke. Selamat datang di podcast Warung Poros. Wey. Ulun Amang Utuh nih, Inggih. Ampunnya warung. Ais, pantas lah. Oh. Ayah Utuh lah. Oh, sempurna. Sempurna. Tapi jangan diambil yang di belakang tuh. Inggih, kenapa tuh? Expired. Oke, oke, oke. 80 episode lebih dah. Oh, iya, bujur kayak gitu jalan. Iya. Tapi ulun handak mengetahui dulu habar buhan pian. Inggih. Habar kayak apa habar? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah. Inggih. Sehat. Sehat, kelihatan dari muha-muhanya. Iya, segar lah. Bercahaya. Wah, apa nih lampu yang ditarang terus tadi? Mengumpa aja amangnya. Iya, iya, iya. Tapi nih buhan pian nih dari mana sih, ulun handak tahu nih. Nah, kami aksi banar nih. Wah, kami ini aksi karena kami dari Lady Scooter Banjarmasin. Guys, wow. Nah, Lady Scooter Banjarmasin. Wah. Sampai selesai kan. Iya. Ayo, amun saya itu skater namanya. Oh, kada, jangan lambannya lah. Nang kaitu-kaitu kada baik. Kalau skater ya Allah. Iya, bujur. Oke. Nah, Lady Scooter ini apa? Maksudnya, bubuhan pian ini aliansi kah, organisasi kah, atau apa gitu, nah, komunitas kah? Iya. Boleh diperkenalkan? Ya, jadi Lady Scooter itu adalah komunitas Vespa. Semuanya tuh anggotanya ada perempuan, makanya Lady Scooter. Oh, bujur. Iya, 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 iya. Dan Lady Scooter ini juga bukan cuma di Banjarmasin ya. Kita ada se-Kalimantan. Oh. Rekrutmennya. Banyak chapternya kalinya lah. Iya, tapi untuk sekarang Anggotanya masih 25 sih. Masya Allah. Amang Utuh. Iya, kada apa-apa tuh salawi ya. Dea nih hafal banget apa pian di situ tuh di Ladies Scooter Banjarmasin nih? Beliau ini ketua dari Ladies Scooter Banjarmasinnya. Oh, ketuanya guys. Hit hit. Wah. Hit master. Pelaksana lebih hit. Oh. Iya. Kalau sini ini emang apa? Ketua pelaksana. Ketua pelaksana acara. Oh, ada acara. Nggih, pas banar. Nah, Amang itu. Nah, nang ini acaranya. Sebelum ikam sampai acaranya. Sebelum ikam sampai acaranya. Nah, kan yang namanya di warung ini kan kada nyaman, emang kada minum minuman. Nah. Nah, Karing di awas lah, awas lah, awas lah. Kita ada Bon Kopi. Wey, Bon Kopi. Selalu hadir bersama kita di Warung Poros. Nih, Bon Kopi bisa Anda temukan di Banjarmasin, di Banjarbaru, dan Martapura sekitarnya, guys. Wih. Dan Bon Kopi selain ada kopi juga ada non kopinya. Iya. Nah, aku ada butterscotch. Pian apa tuh? Ini ada fruit tea. Oh. Ya, kopinya kopi hitam tapi ada rasa buahnya. Fruit tea black. Fruit tea black. Oh, non kopi ya, suka ya? Iya. Red velvet ini. Red velvet. Iya, red velvet. Nah, sebelum minum kita harus kocok dulu. Kocok. Mari kita kocok. Iya. Apa nih menambahi kocoknya tadi? Iya. Maksudnya ini. Anu, ulun kada pengalaman ulun. Kada pengalaman ulun, kada pernah dilajari ya. Ada pengalaman tapi gaya maulaknya tahu. Aduh. Maksudnya maulak ke gelasnya. Oh iya, gini ulek lah. Ini mau ada pencok. Kita boleh minum, boleh. Boleh, boleh. Cheers, cheers, cheers. Oke. Kontak mata, kontak mata. Aduh, gara-gara Amsoy semalam kontak mata. Ya, Bon Coffee. Bon Coffee. Mantap deh. Thank you. Kita minum dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Pas. Endul ih, segar. Enak loh. Makanya nih kawan-kawan, kalau pengen cobain Bon Kopi, langsung aja lihat di pinggir jalan, pasti ada beberapa kawan-kawan tenan kita dari Bon Kopi yang selalu ada hadir di Banjarmasin, Banjarbaru, dan Martapura tentunya. Bon Kopi, sahabat Poros. Wih. Banyaknya lagi episode ini. Bujur, bujur. Ini acara, acara betul. Pulang lah. Nggih. Acara apa? Jadi, pian pasti kada tahu kalau Ladies Scooter Banjarmasin ini sudah 10 tahun. Wow. Satu dekade. Satu dekade. 10 tahun. Iya, karena ini spesial banget nih, 10 tahun nih, satu dekade. Jadi kami sama anggota dan ketua ini sudah merembukkan kalau tahun ini kami akan merayakan yang namanya satu dekade Ladies Scooter Banjarmasin. Widih, guys. Adang. Nggih. Berarti ini hajat besar nih. Hajat besar. Bahkan nih ya, pian pasti kada tahu. Se-Ladies Scooteran di Indonesia, hanya kami yang merayakan Ladies Scooter satu dekade yang paling besar se-Indonesia. Masya Allah. Kapan? Acaranya tumat lagi, satumat lagi. 2 Mei 2026. Nggih. Oh. 2 Mei, kita menghitung minggu aja lagi nih. 2 minggu lagi lah. 2 minggu aja lagi. Nggih. Wah, pas banar. Ini rasanya bulan Juli kita nih syutingnya. Iya. Ada, ada, ada. Bulan April, guys. Oh, nggih. Nah, nih, nih, nih. Nah, nih flyernya nih. Nah. Nah. Datangi buhannya. Ini acara satu dekade. Ladies Scooter Banjarmasin. Banjarmasin. Berarti mengundang dari sana sinilah jua lah. Benar. Iya. Benar. Dari mana aja diundang nih, Dea? Yang pasti untuk Kalimantan, se-Kalimantan tuh pasti hadir ya, Bang. Iya, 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 iya. Terus ada juga kemarin dari Ladies Scooter Jawa mau masuk. Kan Ladies Scooter, jadi kita saling-saling support. Datang dari Jakarta juga datang, Jogja, Solo, Bali juga datang, Surabaya juga datang. Oh. Kalau se-Kalimantan pasti datang sudah. Karena di Kalimantan Selatan, terutama Banjarmasin itu titik tengahnya Kalimantan. Nah, ibaratnya panangahannya nih. Panangahannya. Iya. Otomatis mudah aja datangi. Iya. Benar. Datang. Sama juga saya kan acara pertama Ladies Scooter sedunia, sedunia ya. Woi. Senasional lah, senasional lah dulu. Iya, iya. Paling besar, makanya dinanti-nanti sama para scooteris yang ada di Kalimantan. Ada nih, Amang ada betakun, datangnya bubuhannya bujuran basekutaran bertahan. Vespa semua. Vespa semua. Kan kita acara Vespa. Ada yang Vespa klasik, ada juga matic. Boleh. Boleh gabung. Boleh. Boleh, asalkan sama-sama Vespa. Ya, Gio ya. Iya. Berarti semua elemen ini wah, asal Vespa. Iya. Kita ada jargonnya nih kalau Vespa nih. Apa tuh, apa tuh? Lebih baik naik Vespa. Lebih baik Naik-naik Vespa. Iya. Mantap jargonnya ini. Rasa pernah amang membaca jua kaytu nah. Inggih. Di mana itu? Biasanya sih ada tuh tempel-tempelan, Iya, iya. stiker. Mungkin di belakang Vespa ada juga tulisannya. Itu ada maknanya lah, lebih baik naik Vespa. Ada. Itu jargonnya dari dulu dah, dari waktu mungkin dah dari kakek-kakek kita udah ada itu. Bujur. Bermakna banget. Kai amang. Egeh. Bapespa jua bari. Wis. Ah, Excel lah bari. Wih, mantap Vespa Excel. Enak itu. Iya. Jadi kepalanya tuh amang ganti yang kada salah kepala Power Rangers. Kan ganal kepalanya. Iya, iya, gede. Timbul kayak belalang tempur lah. Lalu keturunan. Ini amang handak tahu nih. Iya, bujur. Kan tadi tanggalnya, ya. Tempatnya pang di mana? Nah, tempatnya paling umum sudah di Banjarmasin, mun urang Banjarmasin kada tahu, wah, babangat banar. Iya. Taman Budaya Banjarmasin. Taman Budaya Banjarmasin. Iya, di tengah kota kan. Jalan Hasan Basri. Betul, seberangnya Unlam. Nah. Sampingnya Gedung Sultan Suriansah. Nah, amun urang kada tahu jua, urang bahari pasti tahu Jalan Kayu Tangi. Iya. Nah, bujur. Ini kayu ditangi. Gitu. Kayu tangi lah, bujur jua, bujur jua. Bingung ya. Bujur, bujur, bujur. Penuh gimmick ya di sini ya. Kayak masuk mana tuh kayaknya lah. Padahal kita nih. Amang ini. Iya, hanya ketemu amang pina sefrekuensi ya lo. Iya. Nah, ngomong-ngomong frekuensi, amang kada ingat jua tadi malam. Iya, iya. Menawari. Ini ada wadai hulak buahnya. Wah, hulak lah. Ini wadai balok. Nah, khas Banjarbaru. Oh, silakan, khas warung amang. Silakan. Oh, warung amang. Warnanya hijau amang lah, nang kayak pian lah. Iya. Rasai, rasai, boleh, boleh. Ada, maksudnya bukan kayak huluk lah, maksudnya kayak warna hijau. Ya. Hijau kayak. Ganalnya kayak huluk. Iya, betul. Nah, kada apa-apa, nah kayak pam. Silakan dirasai wadai baloknya. Kayak apa nih dirasainya, dimakan kah? Dimakan dong. Di kayak itu aja. Podcast ini, warung amang nih, isinya, ini kurang makan ya. Ais, boleh, boleh. Minum. Kita coba dulu lah. Coba aja, aja, aja. Ayo. Silakan. Boleh. Tenang aja nih, kada diapai amang. Iya, oke. Ini kalau sudah dibaca ya amang lah. Ada. Nyaman nih wadainya bejuran. Oh, inggih, inggih. Kita sambil bapandiran yang tadi lah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Enak. Nyaman nggak? Pas, pas manisnya. Pas. Empuk lah, nyaman lah. Lawan kopi pulang. Kopi, wadai, Banjar banar dah nih. Bah, tinggal kiau aja. Yang. Weh, adakah sudah ayamnya Amang Utuh nih? Ada dia. Biasanya mana ada yang mancing kah? Freedom. Kita sambil makan sambil bapandiran jua lah sedikit lah. Buhan pian ini berarti acaranya itu di Taman Budaya tadi. Iya. Itu berarti orang nang datang tuh ada kapasitas berapa ratus kah? Ribu kah atau kayak apa? Kalau kami lah memprediksi pinanya marak dah sudah ribuan tuh kayaknya pina yang datang bakal ribuan. Nggih, soalnya banyak mana koordinasi handak datang jar ke acara kami. Berarti itu yang datang tuh ladies scooter aja kah atau Vespa. Oh, Vespa sebelah. Iya, mungkin komunitas-komunitas skuter dari mana kah, klub mana kah, pina datang. Tapi kada kayak itu ja. Tapi kami kada itu ja, tapi kami ada ngundang komunitas-komunitas yang memang di luar Vespa. Ada jua nih sponsor kami, pendukung kami yang memang dari klub-klub lain. Ada yang dari motor-motornya, contoh lah kayak ada dari Harley, motor-motor custom, nah motor-motor Inggris ada jua. Iya, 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 iya. Nggih. Oh, berarti ibaratnya semua kalangan dari kawan-kawan biker ini diundang jua kan. Inggih. Merasaan euforianya acara buhan pian. Inggih, undangan, kami ada undangannya jua itu. Wah, ngomong-ngomong nang kayak itu tuh berarti apa nih acara ini cagar rami banget, besar banget. Makanya nih. Apa tadi? Sudah pasti pecah. Oh, sudah pasti pecah. Sudah pasti pecah. Oh iya iya, kayak kawan amang tuh. Nah, anunya pang, di dalam eventnya tuh ada guestnya kah, tamunya kah? Oh pasti, amun pacah ke sebelatan kayak itu loh, Iya, iya. Urang datang banyak, rugi banar ai kada ada artisnya. Nah, baartis nih berarti nih. Lu makancang amang nah. Oh iya, kami ada ridingnya nah. Iya. Sore tuh kami riding bersama-sama keliling kota. Oh nih rangkaian acaranya nih. Itu kena ridingnya lawan Cynthia Mariska. Yeay. Guys, Cynthia Mariska guys, ini fotonya. Wah. Nang editor kena editor. Nah, iya. Karena Cynthia Mariska ini kan dia sudah benar-benar terkenal banget ya untuk selebgram Vespa wanita nih di Indonesia. Betul, betul. Jadi kami datangkan dia ke Banjarmasin, pas banget Cynthia belum pernah ke Banjarmasin. Iya. Belum, belum. Inggih. Cynthia Mariska tuh yang artis yang mukanya Yang kayak Arab-Arab tuh, cantik, tapi cantik tuh, ganteng. Pak. Cantik banget. Ini pretty handsome. Iya, pretty handsome, iya benar. Pretty handsome. Wajib datang amang nih. Kalau ya kan baca, Amang kan tahu. Kalau ya mencari orang Banjar, keluarganya lain. Eh, makanya sudah tunangan sih. Oh, kada mencari kawan gitu. Ah, iya, iya, boleh. Ah, menapas diri sendiri nang ini. Mbah itu pang ada lagi lah bintang tamu lainnya selain Ada. Ading Cynthia tadi. Wih, Ada kedatangan. Ading. Oh, ading lah. Eh, siapa? Bebeb. Nah, ada juga kita kedatangan tent reggae dari luar. Oh. Biar kita nambah euforia di dalam acara. Iya, kita ada nih nama artis reggae-nya namanya King Masmus. King Masmus. King Masmus. Iya. Oh, mantap ini. Ini acaranya berarti ini sampai malam nih, beraniannya nih pasti. Nah, ini gambar sidin nah. Wah, rambutnya reggae banar lah. Nah, iya toh. Reggae banar. Oh, berarti dalam acara tanggal berapa tadi? Tanggal 2 Mei. 2 Mei. 2 Mei itu mulai pagi Sampai malam, tengah malam. Sampai malam. Ya, kalau sebenarnya sih kalau open registrasi tuh dari siang, siang. Siang, ya, ya, ya. Siang, sore kita riding, selesai riding kita nanti ada games, malamnya kita nanti langsung hiburan semua. Oh, berarti rami banar. Nah, amang handak anu jua nih. Ini kan acara satu dekade nih. Iya. Ladies Scooter Banjarmasin. Berarti di apa, dimulai tahun berapa bubuhan pian nih startnya dulu tuh? Terbentuknya. Ya, terbentuknya. Terbentuk Ladies Scooter itu berawal dari teman nongkrong. Oh. Sebenarnya 2014-15 sudah gabung. Oh, 2014-15 sudah ada orangnya nih. Karena kita nih sama-sama perantauan semua, anak Ladies Scooter ini. Bosan juga nongkrong terus, tapi timbullah ide kita touring aja yuk, jar kayak itu. Touring lah, terus dapat lagi ide, kenapa kita kada bikin ladies scooter? Iya, iya. Karena dulu di Kalimantan, se-Kalimantan ya, belum ada ladies scooter. Jadi di Banjarmasin pertama kali ada ladies scooter Banjarmasin itu. Iya, iya, iya. Nah itu terbentuknya itu tahun 2016 diresmikannya. 2016 lah. 16 ya. Makanya nih satu dekade nih. 2026, satu dekade. Berarti pernah touring jauh jua nih. Alhamdulillah pernah sudah kami. Wih. Udah pernah. Ke mana teh? Kalau ketua nih kan harus diragukan. Nah, ketua ke mana dia? Sampai ke Pulau-Pulau Jawa sudah sih ini. Keliling Pulau Jawa. Pulau Bakut. Kamu Anu antar hajat ke situ. Iya. Menyampaikan anunya. Garisnya kan sudah. Iya, ya ampun. Ay. Touring, paling touring. Jauh, paling jauh ke mana? Ke Jawa alhamdulillah udah pernah Malang, sampai Jogja. Oh, keliling Terus. Itu. Iya, bujur. Tapi beda kan rute kita di Kalimantan Jawa beda. Iya, bujur, bujur, bujur. Karena di Jawa tuh per daerah tuh deket setengah jam, berapa belas menit. Kalau kita kan 2 jam baru sampai, terkadang 3 jam kayak gitu. Paling jauh ya di Jawa, enggak, di Kalimantan sih, di Berau, ke Berau. Ke Berau, Altim situ. Heeh. Nyeberang aja itu berarti. Nggih, nyeberang. Bapiri. Karena lah Sekali holiday. Heeh. Ih, mau sekali holiday. Holiday, holiday, ya, bujur. Memang. Iya. Derawan. Iya. Iya. Labuan Cermin. Wah. Nah. Amang apa pernah ya kada pernah mau ke sana. Rencana kita ada ya. Iya. Ada, kita ada planning ya. Nah, Oh, ada rencana ke sana. Kalbar. Ke Kalbar. Habisakan sampai Malaysia. Oh, ke Ponti. Sambas kada Ponti lagi, ujung ekornya. Ujungnya lagi naik dari Ponti naik lagi ke atas. Kalbar. Tembusnya ke Kucing. Di Temajuk. Kucing, Ya, Kucing dekat ya? Kucing. Kucing. Ah, bujur. Oh, iya, iya, iya. Jangan bawa iwak masin di situ. Dimakan kucing kan? Iya, biar kurang. Hei, iya. Sekalian seorang nang wangi anu lah, iwak aing lah. Jauh perjalanan aja. Iya. Anu lah, kada lapah lah buan pian nih membawa kendaraan jauh-jauh. Tergantung mindset. Oh. Heeh. Kalau mindset yang holiday kan, Holiday kan enak. Liburan. Kadang touring tuh kan juga healing ya kita ya. Iya. Lelah tuh terbayarkan, dapatnya kita wisata di jalannya tuh serunya tuh, Bang. Kayak itu. Berapa aja, berapa nang pernah sudah pian jalani nih? Berapa? Jaraknya lawan waktunya yang terbawa. Kada kawa dihitung, Bang. Iya, terakhir pernah kan Vina juga ke Tamiang Layang. Iya. Pernah jua Palangka sudah juga pernah berapa kali, habis itu juga kemarin pokoknya setiap ada acara, insya Allah pengen aja datengin ya. Jadi kalau ke sana tuh touring tuh selalu ya buat apa ya, buat bonusnya kita datengin acara. Iya. Kayak acara Mods May Day, acara Bakantan, acara PSB, datang terus. Yang di Juli nanti, yang di Samas itu acara PSB. Oh, PSB. Jadi itu acara kayak behaulannya se-Kalimantan. Hari rayanya anak Vespa di Rolling tuh. Akbar, akbar. Akbar. Ya, betul. Makanya nah PSB. Ya kan, PSB itu kan apa singkatannya? Parade, Parade Skuter Borneo. Borneo kan, Kalimantan. Borneo. Bujur. Malaysia masuk itu. Brunei masuk jua, ya Allah. Tahun kemarin itu PSB di Tamiang Layang. Tahun kemarin lagi di Barabai. Nah, tahun ini jatuhnya di Sambas Temajuk. Temajuk nama daerahnya. Temajuk. Temajuk. Pantai semua tuh. Waduh. Pian kena kalau melihat pian Pantai Temajuk pasti pian bilang, "Bah, bagus banar." Mantap. Wah, ini berarti bubuhan pian nih salah satu sebutannya wanita tangguh. Woi. Nice. Jalannya jauh-jauh. Woi. Tapi nggak pernah jenuh. Woi. Aduh, wanita di luar jangkauan. Iya. Apa tadi jargonnya? Lebih baik naik Vespa. Iya. Kira naik Pak Haji. Ada maksudnya ada kawan kan Haji siapa? Bujur, bujur. Nah, emang nih kan kayak bubuhan pian nih apa gerang nang dari bubuhan Lady Scooter Banjarmasin nih persiapkan nih. Kalau tadi kan ini rencana yang hendak didatangi jauh. Ya. Kalau yang event nih pang apa-apa aja yang sudah dipersiapkan sudah sampai saat ini? Untuk event yang 2 Mei nih. Kalau ini kami alhamdulillah ya, semua sudah kami persiapkan. Ya. Paling kami tinggal runningnya aja untuk tenant. Karena kan di sini buka tenant nih. Nah. Kita open booth nih untuk semua UMKM yang mau bergabung. Iya, pas banar itu. Bon Kopi tuh kayaknya harus gabung. Boleh, harus gabung. Karena support terus dengan kawan-kawan siapa aja, termasuk Warung Poros. Iya. Selama UMKM ya, boothnya nanti stand boothnya di Banjar. Iya. Tapi kalau misalnya teman-teman mau masuk di stand booth yang di lapangan utama kami, boleh jadi sponsor atau enggak naiklah minimal banget di platinum. Wah. Platinum logo kami. Oh, iya, iya, iya. Oh, berarti itu di panggung sudah ada atau kena? Iya. Nah, Mang, coba lihat tuh, Mang, flyer yang satu ini. Nah. Nah. Ini nih support logo yang sudah bergabung di kami. Iya. Iya, ada silver, gold, platinum, VIP paling atas. Iya. Wah, mantap nih. Inggih, banyak lah sudah lah. Iya, editor ulun begawian. Berarti untuk kawanan tenant, UMKM apa aja boleh masuk gabung lah. Boleh, boleh. Boleh. Kalau dari buhan pian pang ada merchandise kah gasan bubuhan yang nanti akan datang? Wah, mantap nih. Itu rencana kami kan memang menyediakan, memang ada stand booth merchandise. Kami ada jualan juga merchandise yang khusus baju kita kami nih. Iya. Kami ini. Oh, yang dipakai nih. Iya. Wah, mantap. Ini nanti kami sudah jual sekarang. Iya, iya, iya. Namun nanti di acara ada juga jualan. Ini spesialnya kalau beli yang desain khusus satu dekade ini dapat nomor door prize. Oh, kupon, bakas kupon door prize. Apa tadi ada hadiah door prize-nya? Nah, hadiahnya spesial door prize. Pokoknya pian mun tahu langsung tebincalak mata pian. Apa tuh tadi? Nukar baju dulu daripada. Nah, nukar baju dulu. Nah, bajunya nah, ulun Nih bajunya nih, guys. Ini desainnya, guys. Keren banget, guys. Ini yang hitam ya. Ya. Karena ini special design, desain ini cuma limited edition ya, cuma ada di satu dekade kami aja. Nah, kalau yang versi putihnya yang dipakai Dea ya. Iya, oke, ini versi putihnya. Nah, kapan lagi nih? Nyuruh ketua Ladies Scooter BJ dan juga ketuplaknya bergaya di kamera. Iya. Bagus. Ini unisex ya, jadi cowok cewek boleh pakai. Ini berapa kalau price-nya kawan-kawan misalkan ada yang nukar? Murah aja, cuma 135.000 aja ketua ya. Udah dapat satu undian. Nah. Undiannya larang pulang. Nah. Tapi amun pian nih, kada handak nih, latat aja urang dah, lengan pendek, ada kami lengan panjangnya. Ada lengan panjangnya. Jadi 150. 150 berarti nambah 15 K. 15.000 aja. Iya. Nah, buannya buruan. Ini bajunya keren banar. All size atau kayak apa ordernya? Ini kita ada dari S, ya, ada dari XS, S, M, L, XL, double XL, triple XL, 4XL, 5XL. Wih. Wah. Lengkap, berarti kayak Amang nih kawa. Nah. Kawa. Bisa. By the way, on the way busway. Wow. Eh, apa itu? Ada yang gasan anak-anaknya jua. Gasan anak-anaknya. Ada jua merchandise-nya. Ada. Ini jua. Sama. Mau anak-anak dari umur berapa, Ketua? 1 tahun sampai 7 tahun. Sudah ada. Oke. Ada 1 tahun sampai 7 tahun. Jadi bisa anak-anak bubuhan pian kece jua pakai baju ini. Ay, anak parade banar ya. Nah, itu nang jar urang tuh kena pas kena reading ya Allah. Hah? Couple paket. Couple bajunya, couple kah? Couple, couple. Ah, couple tadi. Couple tadi. Couple nah, pangapulannya nah. Cangangan urang. Iya. Bajunya abah, mama, anak nah sepaket. Anak skuter banget. Iya dong. Skuter. Maka ini cuma kami cetak hanya di satu dekade kami. Next kami nggak ada cetakan ulang lagi. Iya. Ah, limited edition. Limited edition. Iya, iya, iya. Benar. Nah, wah, ini amang katuju. Special design. Nah, itu. Nah, ini lah mantap buahnya. Mau tahu nggak juga, desain kami itu budaya Kalimantan Selatan loh. Apa tuh tadi di desainnya tadi? Ada bekantan, Nah. Nah, sasirangan, Ya. Dan ikonik Banjarmasin ya, Menara Pandang. Twin Towers. Wow, Twin Towers. Nih bakantannya nah. Ada di luar lah Twin Towers. Dayak tuh. Ih, Kalimantan Selatan kita bawa budayanya. Ini berarti dicetak terbatas, wah rugi emang kada mau langsung. Nyata udah. Iya. Pokoknya kami kalau misal berjualan di hari H itu terakhir. Iya. Kami tidak ada jual PO lagi kalau di hari H, Acar. On the spot aja. On the spot habis, kami nggak ada cetak lagi teman-teman. Oke. Jadi mohon maaf kalau misalnya ada yang nggak kebagian atau apa, kenapa juga nggak pesan dari sekarang? Nah, misalkan PO di mana nih? PO-nya bisa langsung di flyer. Nah. Ini ada kontak personnya di bawahnya. Iya. Ya, ya, ya. Pokoknya mantap lah di sini. Aman. Iya. Oh, ini berarti kawanan nah, ini kawan, waktu gasan buhan ikam manfaatkan tanggal 2 kena kosongi. Kosongi. Langsung aja hadir di acaranya. Iya, kenapa? Betul. Karena seru banar. Iya. Dari konsep kostumnya aja atau kaosnya aja keren. Yep. Apalagi acaranya. Bah, sudah pasti pecah. Kapan lagi bubuhan pian datang ke acaranya Ladies Scooter? Iya. Acaranya yang menggawi bubuhan bebinian. Bebinian. Mana ada artisnya pulang ya kalau. Cynthia Mariska. Iya. Nah, kada kaleng-kaleng kami ya. Sekira sama kami kayak Cynthia Mariska juga. Iya. Itu misalkan ada yang merequest, kawa lah kena touring di higa sidin ya nah. Itu ada. Boleh. Boleh, asal ya lo bergabung jadi sponsor kami. Iya. Masuk pulang. Intinya semua kawa dibicarakan. Iya. Yes. Jadi kawa di pas dikudak kah di urang tuh? Ay, boleh. Lah, tabuat aku aja deh. Iya, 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 iya. Soalnya EA lah. Harau. Aduh. Guys, tepuk tangan dulu dong untuk Ladies Scooter Banjarmasin. Nah, ini jar urang tuh perempuan yang pastinya berotot baja. Waduh. Tadi kreatif nih, berotot, iya, otot baja pulang. Iya, macam-macam aja namanya. Iya, macam-macam aja Amang Utuh nih. Ada anu lah, ada ibaratnya terinspirasi lah bubuhan pian nih sebelumnya kenapa jadi ketuju lawan skuter. Nah, dari Dea kah dari Pina dulu Amang? Boleh dari ketua dulu deh. Kan jarang-jarang nih binian tuh ketuju Vespa. Iya, iya. Ih. Pina aneh kan? Iya. Terinspirasi apa Dea dulu? Terinspirasi karena sebelumnya aku juga ikut klub juga. Oh. Dulu Ladies Scooter, Ladies Scooter lagi. Iya. Ladies Mio. Wah, Mio. Terus Mio yang original. Ah, original. Yang ini mahal harganya. Iya, ya. Ada di rumah tuh juga Iya. bendanya. Nah, jadi di situ dulu kan tinggalnya di Tanjung. Iya, iya, iya. Nah, Tanjung kan cuma satu jalur aja tuh, Iya, Mabuun, Mabuun. Bubuhan Mabuun Iya, nih. Mabuun. Iya. Jadi melihat tamu nih dari Kaltim datang, Iya, iya, bila iya. singgah kan pasti diobor loh. Iya. Nah, jadi pasti Iya. lewat tuh, ih asiknya lawan Vespa lah. Iya. Eh, kada ada biniannya nih, jar urang Iya. ini. Lakian berataan, Vespanya maka gembel-gembel jar urang ini. Karena style aku nih jua agak underground. Iya. Jadi kayak, wih menantang kayaknya kalau masuk Vespa nih, gitu, Iya, hendak iya, mencoba hal baru. Asik Oh, jua nih. asik karena belum ada binian yang pakai Vespa saat itu di Tanjung. Nah, lalu masuklah komunitas Vespa. Lalu ketukar. Tertukar Vespa. Apa yang pertama ikam tukar? Bajai, 800.000 saat itu. Sekarang udah puluhan juta. Mereknya kah Bajai? Bajai, Vespa Bajai, namanya Bajai, Super Oh, Bajai, Bajai Super. Super Bajai. Kepalanya bulat. Waduh, masih ingat harganya jua lah. 800.000 masih ada bendanya. Iya, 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 iya. Karat. Masih baik, masih, Masih bisa buat racing. Enggak, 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 enggak. Bisa buat jalan, bisa buat jalan maksudnya. Masih buat racing. Iya nih, artinya nih. Iya, amang takajut. Speknya nih. Iya. Kadang ada gaya, gaya ulun. Oh, berarti apa, Dea nih terinspirasinya karena melihat ada komunitas yang lewat nih. Karena jarang, Kak, dulu tuh Emang tuh jarang dulu kan ada cewek naik Vespa. Ya, bujur, bujur. Makanya kayak ikonik aja kalau cewek tuh pakai Vespa. Lalu ai terpancing. Wah, lalu ai yang jiwa-jiwa kayak gitu. Bergelora. Bergelora. Bergelora sebuah lagu dulu. Habis itu pindah lagi ke Banjarmasin. Ya. Ke Banjarmasin masih jarang jua binian bapespa. Dulu tuh Vespa kada seklasik wahini soalnya. Iya. Masih yang agak ekstrim, stang yang kayak apa, kayak apa tuh kan, kayak itu nah. Masuk bapespaan, lalu yang terbentuk tadi Lady Scooter. Iya. Dan bergabungnya juga di PPC dulu. Oh, PPC. Banjarmasin Vespa Club. Banjarmasin Vespa Club. Oh, kebetulan ini ada ketuanya jua datang jua. Ih, bujur. Terima kasih abangku yang sudah datang ya. Nah, haur sidin lagi. Iya, haur sidin. Lagi bisnis. Bisnis. Oh, berarti terinspirasi akhirnya gara-gara melihat arus. Vespa, terus kadada biniannya di situ, lalu terinspirasi kayak jiwa seorang nih, karena jiwa komunitas loh, jadi kayak handak kayak mencoba hal baru di Vespa, karena unik loh, gigi di tangan, kopling di tangan, kaki di rem, eh, rem di kaki. Apa di tangan? Kaki di rem jar. Iya, kaki di rem. Ayo bujur, tangan sebelah kanan. Iya. Iya lah. Iya. Tapi di batis rem. Di batis paling banyak lah. Di batis. Nah, itu. Kalau ikam Bang Pin, kenapa jadi ikam ketuju Vespa? Vespa lah. Pertama ulun nih dulu nih ketuju pada saat waktu SMA nih gaya nih vintage-vintage. Vintage. Nah, pas banar hal-hal yang vintage itu kan kendaraan nih, kalau vintage-vintage nih kan identik ke Vespa nih. Iya. Ya. Bentukannya kan bentukan binian. Iya, iya, iya. Bukan yang kayak motor-motor Inggris lain, tapi yang kayak Vespa. Iya. Pas banar ulun ini juga ketuju Marilyn Monroe. Oh. Oh, yang sidin rambutnya ikal tuh. Inggih, pas banar jua kai ulun urang Banjarmasin sini. Almarhum pang sidin sudah, sidin bepespa. Hari-hari maambili ulun di SMA itu tuh bepespa. Lalu ulun pikir, handak jua ih bepespa, tapi saat itu tuh kuitan menyambat, amun handak bepespa, ikam tukar sorang. Lalu belum kawa tetukar. Iya. Tetukarnya pas sudah tahun Begawe, begawe. Begawe pas tahun 2022. Pertama kali dapat Vespa, langsung dapat Vespa si yang warna biru tuh, super biru. Oh, tahun super. 73. Tahun 73. Jar urang nyambatnya Super Astuti jar. Uma. Astuti tuh sekalinya apa? Apa tuh? Asli 73. Asli 73. Ulun kira nama Jawa mana? Astuti apa? Sekalinya asli 73. Iya. Sekalinya nang itu artinya tuh super kepala bulat terakhir. Iya, tahun terakhir. Yang kepala bulat leh. Oh, jadi setelah 74 itu kotak ya? Kotak, ya, 74 Excel, kotak. Excel, ya kalau Super, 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 super. 73-nya masih kepala bulat, 74-nya sudah kepala kotak. Ya. Karena dia warnanya biru dan ulun ketuju juga biru, alhamdulillah nih jodoh nih. Ya. Ketemu biru, suka biru jua. Ya. Ulun namai nama Vespanya Marilyn Monroe. Marilyn Monroe. Aduh. Iya. Kalau ikam Mang Dian, nama ikam apa? Ikam tasmiah Cantik. semalam. Cantika. Cantik. Apa? Cantika lah, aduh. Cantika tuh namanya Vespa Cynthia Mariska loh. Oh, Cantika. Iya, nama Vespa Cantika. Ada hubungan. Ada ini cantik aja, kada pakai. Oh iya iya. Oh, cantik aja. Cantik. Tahu nggak artinya apa? Apa tuh? Skuter karat antik. Oh, skuter karat Cantik. antik. Iya, cantik, skuter karat antik ya. C ya diambil, disingkat lah. Skuter karat antik. Mantap ini. Karena Vespanya karat, nggak pakai warna, nggak di Tahu historinya benda-benda nang disayangi. Ya, harus lah. Oh. Oh, berarti saat ini sudah banyak lah bisi lah buhan pian nih. Wah, banyak final lagi nah. Unit, Ada, berapa unit, berapa unit? Ada ulun tiga aja. Tiga aja, apa aja nih? Super satu yang si Merlin, habis itu si Audrey warna pink, habis itu Oliver. Ada yang Audrey. Iya, Audrey. Audrey yang pawang nih. Lain. Kalau ya Audrey yang pawang lo. Iya, lain itu. Ini Audrey pinknya nih super jua, Oh, iya, iya, tapi kepala kotak. Oh, ya, kepala kotak. Mbah tuh sebuting lagi sprint, namanya Oliver. Oliver. Tahu nggak apa Oliver? Apa tuh Oliver? Apa tuh artinya? Anu, penyanyinya Bring Me Horizon. Kalah ya, olinya yang rancak ceper. Aduh, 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 aduh. Aduh. Tiga buah lah. Tiga. Kalau pian Bang, Ulun dua aja. Apa sebutingnya? Super kepala kotak. Ya. Sama bajai. Bajai tadi lah. Bajai, bajai super jua. Ayo, padahal mun anum-anuman tahun paling anum ampun siapa? Sama, 70-an jua. Oh, 70-an jua. Tuh 70-an jua. Dari apa gerang yang paling anum banar lagi yang Vespa nih? Ada. Yang paling anum banar. 66 tuh. Ada yang tahun 66, ada tahun jua 50-an, kayak tempur tuh pang sudah, kayak penjajahan tuh. Ada lah kepikiran Vespa yang pian favoritakan dari berdua nih? Ada. Ada yang belum tertukar lah nih. Ada, ada. Nih boleh lah namanya Vespa impian nih, namanya Mbak Impi nih. Kalau misalnya Randa namanya impian. Iya, kalau dari ketua aja dulu dah, ketua deh nih. Dua. Yang hendak ditukar. Heeh. Ya. Darling sama PTS. Iya. Karena ulun ini rendah orangnya, jadi nyaman, halus tuh nah bodinya pas lawan ulun. Nah, kayak itu. Oh, Darling tuh yang anu benar kah, bagula benar kah? Badannya bodinya sama kayak PTS, cuman kepalanya bulat. Oh, itu. Nah, tapi kada mampu ulun. Oke. Kenapa jadi sampai kada mampu tadi? Ikam betutup kayak ini, mic di bawah. Kadangaran tatap. Tatap kadangaran. Harganya kah? Harganya ratusan banar ini. Ratusan. 200-an. Itu amat ya 200-an mun ori. Iya, pas banar sama ulun jua ketujunya Darling. Kenapa? Kenapa? Bodinya nah kayak PTS. Tapi kepalanya bulat. Nah, amun PTS itu kepalanya kotak, amun Darling ini kepalanya bulat. Iya. Lawan sennya di tangan. Sini di ujung tangan sini. Cantik kalo. Nah. Oh, ratingnya di tangan sini. Iya. Iya. Nih. Kira amang nang kayak orang bahari itu. Speedometer bulat nah. Speedometer bulat. Iya, iya, iya. Orang bahari kenapa mengawai gitu? Iya, ada mengawai. Iya. Itu rating di tangan. Anu, ulun minta mohon maaf, super ulun kan kada ada barating jua. Iya. Mengawai jua kami. Bakawai jua. Itu rating di tangan. Iya. Si Darling nih barating biar, tapi di tangan. Berapa tadi jual? Iya, tadi 200 tadi kada tertukar, makanya itu ulun ketuju jua itu. Adalah orang di Banjar ini sudah bisi. Ada, ada banyak. Beberapa lah. Ada banyak, beberapa banyak lah. Limited jua kah barang nang kayak itu tuh biasanya? Ya, karena cuma ada di kolektor yang memakai itu. Oh. Kolektor aja. Kolektor lah. Kadang kan kita beli Vespa ada duitnya, kada jodoh, ada kada ada barangnya. Iya. Ada barangnya kita kada ada duitnya. Jadi jodoh-jodohan. Makanya kenapa lebih baik naik Vespa. Iya. Nah. Jodoh-jodohan. Iya. Tapi spesial banar nih kalau Vespa klasik. Kenapa? Kada ada kawa nukar kredit. Cicil. Hei. Artinya cash. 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 Cash only. Cash only ya. Cash only. Ada barang, ada uang. Iya. Ada uang, ada barang. Tapi terkadang ada keduanya. Iya. Tapi bisa jua aja orang tuh barang antik vintage nih, harganya pasti semakin tinggi. Iya, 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 benar. Amun kita pas kada lah misalkan, pas kada lagi awitnya ya, kawa aja. Kawa jadi modal, iya, nah, itu kawa. Kawa Vespa ini selalu kawa menyelamatakan. Iya, iya, iya. Bujur, bujur. Berarti pikiran bubuhan pian nih bagaduhan nang kayak gitu tinggi bagi jua, investasi jua, termasuk investasi jua. Iya, iya. Sebujurnya kada jua dulu tuh. Iya, iya. Belum ada tuh pikiran investasi. Bahkan katuju tadi. Hobi, hobi. Ternyata sekarang makin tahun ke tahun tuh harga Vespa tuh makin mahal karena hobinya sudah bertambah orangnya nih yang katuju hobi Vespa. Jadi dilarang orang harganya kayak itu nah. Digoreng. Digoreng. Ya, oh iya, iya, bujur. Digoreng. Ada tuh amun kada salah Amang Upat. Yang katuju menggoreng juga di sana. Iya. Nih Amang hendak ba anu nih. Ya Allah, bapandir lawan buhan pian jua nih. Nih misalkan nih anu ada yang bubuhan binian dari mana lah ya Allah. Ya. Hendak bergabung. Ah, boleh. Tapi belum lagi tukar Vespa. Oh iya. Nah, kayak apa? Apakah kawa digabawi gabung? Oh. Nah, ketua. Di Ladies Scooter Banjarmasin. Boleh, sebenarnya kita juga open recruitment juga di apa, pada Ladies Scooter ya. Ya. Cuman pasti kami pitching terus ajakin nongkrong dulu. Ya, ajakin nongkrong aja dulu lah. Mengisi Vespa. Ya. Nongkrong aja dulu, bekawanan dulu. Karena pasti tertukar tuh. Ya. Pasti tertukar. Jadi jodoh-jodohan jua gitu. Ya. Misalkan inya kada kawa tukar yang klasik, kita pakai matic lah. Kada apa-apa. Kita ada anggota yang matic jua. Ada jua anggota yang matic di Banjar. Oh, mantap nih, ibaratnya saling rangkul aja. Saling rangkul. Asal ya tadi bawa nongkrong dulu, bekawan dulu. Ya. Merasuk lah dulu kayak itu nah, ini bahasanya. Bujur tuh. Ibaratnya tuh kan ibarat kita berkomunitas itu kan berkakawanan. Iya. Menambah link. Hobi. Iya. Silaturahmi terjalan. Iya, bujur. Nah, itu. Nah, tuh tadi kalau nang paling anu pang adalah momen paling sad banar tuh. Wah, sedih yang paling sedih lah. Ya, pas lagi bersama Vespa kesayangan adalah. Oh, baru saja terjadi kalau Oh, iya. Iya. Apa tadi? Dia aja cerita. Jadi Kemarin kami baru aja datang dari Palangka. Ya. Pertama berangkat mau ke Palangka tuh memang Vespanya ada trouble nih. Iya, si mesin mode kocak ini. Iya, oh, tetawa, tetawa kan? Iya, iya, tetawa lah, bebunyi-bunyi lah, bebunyi kayak ringking ini gitu. Apa begitu? Ya, digawi dulu ya. Anu, mesinnya kurang ini ya kan. Iya. Tulak ke Palangka, sekalinya bulik ke Palangka bebangat, sekalinya operasi ginjal sebelah. Iya. Sampai sekarang nih masih di bengkel ini. Masih opname. Masih opname. Oh, masih opname. Masih menunggu ginjal sebelahnya datang. Ih, order. Anu, kagak, kargonya lawas banar. Iya. Mungkin lagi di Selat Hormuz. Iya, dan ini paling parah karena ini, mohon maaf, ini opname-nya bisa jutaan rupiah, takaluar duit nang owner. Karena memang barangnya vintage. Vintage. Susah dicari karena ori ya. Kalau ori Oh, berarti satu banding satu kayak itulah mencari barang. Aksesoris apa onderdilnya nih? Nah, harga Vina yang spare part Vina tukar tuh sebujurnya kawa menukar satu mesin Vespa, satu mesin Vespa. Kayak apa? Sedih kada? Tapi ngarannya orian dicari kan sekarang, kayak tadi digoreng orang, jadi larang. Daripada KW lah pulang. Jangan KW. Patah pulang kena, kada lawas inya, karena beda ternyata besi bahari lawan besi nang ayo wahinian. Mana gasan prepare tulak ke Kalbar, jadi harus yang bujur-bujur mantap jua. Ada kualitasnya. Ada kualitas. Iya, jadi kasusnya pian tahu menstut lah, menstut tuh mendorong, betinjul, betunjul dari Anjir Kapuas sebelum jembatan Barito. Menunjul sampai Kayu Tangi, kawan-kawan. Nah, jembatan Barito, Anjir Kapuas masih yang dari turunan feri di situ juga loh. Aduh. Turunan feri kami menunjul si Merlin. Kada sanggup lagi Merlin, ginjalnya mati sebelah. Mencari ginjal, sekalinya ginjalnya di luar pulau mencari nah. Kada dapat di Banjarmasin, kada dapat. Oh, itu berarti momen yang paling sedih banar nih. Nah, sedih banar ulun karena si Merlin ini tadi. Iya, soalnya dompet ulun karing. Bujur, bujur. Sedih banar. Paling tahu modal nih igapi yang semalam. Tahu lah. Anu, itu temodal jadinya itu. Temodal. Aduh, kalau ujung di bengkel. Sedih lah. Ada lah yang anu apa, momen yang paling anu itu nah. Kalau sedih kada ada sih, Bang ai. Berkesan. Soalnya terlalu menikmati jua dalam perjalanan gitu nah. Kadang kan biasa, Vespa tuh mabuk biasa. Kayak Vina ini sudah biasa, makanya. Tapi kawa aja kayak itu nah, menikmatinya tuh kawa gitu nah. Kada ada pang sedih, paling handak acara banar ini sedih nah. Sedih terharu, Bang. Karena Lady Scooter bisa bikin acara kayak itu nah. Kawa bertahan sampai 10 tahun tuh luar biasa. Bujur, lawas sekali mau acara ganal pulang. Nah itu sedihnya terharu itu. Kadang kan orang kan berkomunitas nih ya ada yang cuma beramian aja. Ya, beramian aja, cuma sambil lalu aja. Iya, bujur. Gasan ya ngumpul-ngumpul orang kayak gitu ya, kopdar-kopdar. Handak kah kisah hantunya nih? Oh, ada yang seram. Oh, ada kisah-kisah misteri-misteri sepanjang touring tuh nggak mungkin nggak ada. Pasti ada. Bujur, bujur. Iya. Ada yang mati aja. Beuh, merinding lah ulun lah. Nah. Bujur kan, bujur kan. Nah, ulun merinding lah. Karena ulun merinding pian lah. Nah, bubuhannya coba lihati. Nah, bujur kan, nah. Lihati, lihati bulu amang deh, bulu amang. Nah, bulu amang merekah ya. Jadi kayak ini pian, ulun tuh pertama-tama lah ulun kada percaya yang modelnya Banjarmasin ini lah mistis yang horor, horor. Yang kada boleh bawa anu, anu. Oh iya, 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 bawa makanan. Jadi kisahnya nih ulun nih habis tadi Tamiang Layang. Ya lo, bulik ulun nih kan biar kada mengantuk, buliknya malam nih. Teka malam karena buliknya dari sore dari Tamiang Layang nyampe di Banjarmasin kan pasti kena malam nih. Nah, ulun nih namanya ulun kada tahu, di ulun bawa tumbler. Ya. Isi tumbler nih kopi hitam, teman-teman. Oh, beulah, beulah gasan di jalan. Nukar, oh, nukar jua americano, tapi kopi hitam kalau. Nah, americano ulun taruh di tepong Vespa, bagasi Vespa. Tepong namanya. Tepong Vespa. Sudah nih, berjalan ulun tiba-tiba pian melewati ada nama daerah tuh Alam Roh kah. Pokoknya sunyi banar pas itu tuh sekitaran jam 2-an lah, jam 3-an lah, parak jam 3. Tiba-tiba mati. Kada lawas kawan ulun tuh mati jua. Yang sebuting lagi buntus ban tepaimbai. Tepaimbai. Ya, tepaimbai. Di situ jua. Lalu ke samping dulu jar. Jar kawan, kawan ini kan berokok ininya. Jadinya jar, hadang dulu aku menyulut rokok dulu. Ulun ini berpikir kenapa aja ulun nih. Habis itu membuka ai tepong Vespa nih, handak melihat kenapa gerang nih jadi mati, mati sorang. Bensin panuh. Lalu busi dilihat kada mati. Apa yang maulah mati nih? Nah, jadi bestop. Sindaga teman-teman bestop di depan rumah kosong. Uma kami. Kada ingat lagi namanya bestop. Inya stop langsung di situ matinya. Dah, sudah. Sekalinya pian pas membuka aja kawan ulun. Apa isi? Ulun membuka tumbler nih. Minum kah biar kada ngantuk. Apa tuh jar? Kopi hitam cucuk jar kawan. Kenapa jar? Tawari dulu. Betawar kayak apa jar? Kayak ini jar. Datu-datu, oh, betawar tatu dah. Kasih sedikit kayak gitu. Pian tahu lah. Kada ngerti kenapa, padahal kami sudah mencobai menyalai itu kan kami yang nyala. Anu-anu sudah. 1000 engkol berarti sauyuh banar sudah. Sekalinya menyala pian. Yang lain tadi bang ya jua. Nyala jua inya. Ketiga-tiganya. Nah, sebuting sudah babuntus ban, hanya teh mencari, mencari. Kada, mun itu alamiah lah ya lah. Iya. Tapi yang berdua tadi mogok tadi, mau nyala. Iya. Eh, jar ulun ini kenapa, jar? Ikam bawa kopi pang, jar. Eh, jarku, pantas pian ngilu takutan banar. Ya, kopinya pang ikam apa rasai antara manis kah apa sih? Kada tahu jua ulun. Kada ingat lagi dah rasanya kayaknya. Ulun gugup dah. Kalau dirasai urang sudah. Nah, kada tahu ya ulun. Jadi ulun rasai. Nah, lawan jua sebuting. Sepanjang jalan rasa barat lah Vespa ulun tuh. Gasnya. Ya. Ya, kalau ulun sih kan mikirakannya lo, ah mungkin karena jauh nih, uyuh sudah Vespa nih. Tapi pian bah yang nyala itu berjalan ringan Vespa tuh. Ih, amunnya ada urang kawa melihat, lihatakan pang di belakang ada terbuat kan urang ya. Iya. Ih, ih, itu. Maka batigaan aja sama batigaan. Itu kisahnya. Nah, yang kawan ulun nih, jarku, kenapa jadi ikam anu apa, taumpat jua. Taumpat jua jar. Kada tahu lah aku jar ya. Anu jar, aku ada sekalinya membawa wadai. Sebuting pulang, aku ada ya besangu wadai deh. Wadai di tas nih jarnya. Wadai apa aja? Pas melihat wadai uma. Apa lakatan? Kayak arem-arem gitu nah. Oh iya betul. Ada lakatan ya. Walaupun inya mikir ini nak anu nasi aja jar. Tapi kan ada jua santan campurannya sedikit walaupun ya kada kental banar. Walaupun ya kada kental, katan banar. Dirawa urang. Lalu ditimpai begini. Lalu kami aman sudah. Oh, wadainya dibuang eh. Dibuang aja. Datu-datu gasan pian ya. Langsung aja kayak itu. Baru sama datunya. Eh, ini aja kan gitu. Kurang ya lah. Ada aja. Nang sebuting betimbai, nang sebuting bawa becuyong kayak ini aja aja. Iya. Gimana itu? Ih, cuma kamu ngeri banar lah berarti lah. Kalau misalnya anu nah, ada mistisnya jua nih. Ada mistisnya jua. Kalau itu pang dia ada lah. Mending mau sih. Ulun tuh di anu dari Pangalamun bulik dari acara PSB. Banyak jua lah bulik touring nah, lah. Touring banyak orangnya banyak tapi banyak tapi mogokan jua begiliran di jembatan kembar tuh parak Sampit, keluar pada Sampit tuh apa ulun kada ingat. Di jembatan kembar tuh iya dari turunan kita lah bang. Turunan, syut ya mati. Sebuting dah. Tunjul buahnya nyalai mau hidup. Syut ya pulang. Yang terakhir ulun sorangan, panik banar ditinyak-tinyak kada mau. Betunjul aja lagi. Mau dah hidup pas keluar pada jembatan tuh. Mau hidup. Kada lawas besinggahan kami berokokan gin dulu jar bubuhannya. Berokokan jua. Berokokan hanyar menyalai. Ulun handak teranyah terak. Ayo sudah kita diam dulu jar bubuhannya. Di tengah kah? Kada di pinggir ulun. Iya, iya, iya. Di pinggir. Handak dia jurang truk, ayo jurang apa ya, besinggah gin dulu kita aja, anu, masukkan dulu aja ke lahan ada di muka Pertamina rasanya. Iya, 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 kayak rest area lah gitu nah. Nah, habis itu besinggah berokokan buhannya nih, ada kawan binian syuting. Iya. Itu nah di seberang mencangai aku banar aja. Merinding, merinding mana ada. Malam leh. Malam, karena posisi enak touring tuh malam, Bang. Iya, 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 iya. Nah, tuh nah, sampai ke kepala ulun merinding lagi. Anu, tuh nah aja mencangai aku di seberang tuh aja. Santai, santai. Padahal ulun orangnya panikan lo. Santai, santai. Kada mau pulang anu dinyalai. Pas panik kada mau dinyalai. Kada los, iya bisa ngerokok dulu kita santai sini nah, ih, bekumpulannya, nggak pikir anu beparakan beduduk, ih. Habis rokok, nyalai mau, tulakan aja lagi berataan. Kada los, pokoknya ada aja hambatan yang itu mati tuh lah. Ada aja orang telanjang apa. Kayak menagur, nah, bujuran nah. Anu lo, kancang banar lo Vespa lo. Ada dulu masih beekstriman gitu nah. Atau sidin yang melihat itu kayak ampunku bahari nih ya. Kayak mengenang masa-masa itu aja lah. Stop dulu ya, aku nostalgia aja lah. Maka di seberang tuh ada bangunan. Iya. Lempang rumput-rumput. Anu pang apa nih bodinya dijapai ganyir lah kalau kan digilati hantu beranak kan. Kan ada nang itu. Tapi ada bagianan. Terus ya keluar sini pulang. Iya, iya. Mau deh mau dinyalai sampai parak masuk Palangka tuh ada besinggahan langsung ngopi tadi. Ngeri banar. Merinding. Ah iya lawan sebuting pas imbah tuntung ulun tuh berangkat tuh lo. Kalau pian. Set jangan pian. Ih. Ini apa namanya? Cangkangan. Nyus ya. Oh, orang pian kalau nyus ya langsung laju kayak itu pian. Kurang ajar banar. Itu yang buntus ban tadi lah. Ada yang buntus ban sudah di depan. Oh, sudah di bawah. Ya. Nyus ya. Kurang ajar jualannya. Iya, iya. Salah pian. Iya. Kami tuh berkontak mata kayak gini. Iya, iya. Ulun tuh handak menyambat, kenapa bau melati aja ulun. Oh, bau anu. Bau kambang, pokoknya aja bau kambang. Pokoknya bau kambang. Mungkin ke arah melati atau mawar, antara itu. Kantil, kantil lah. Bau. Iya, iya, iya. Bunga kuburan kayak itu lah. Iya, pian kayaknya lebih tahu, pian kayaknya dari sana kah? Kan amang nih, selain anu, menanambah bisa jua. Iya. Yang menambahi wadai kan. Betetambah kalau jualan. Iya. Betetambah. Wah, ini luar biasa guys ceritanya guys. Banyak banget cerita touring kemudian bersama kawan-kawan Ladies Scooter Banjarmasin. Tapi jangan lupa tanggal 2 Mei. 2 Mei. Nah, boleh nih Pina, Dea ajak kawan-kawan Poros Kalimantan untuk datang hadir. Nih yang menyaksikan podcast kita ini ke acara kalian. Boleh nih. Ayo teman-teman Poros Kalimantan, jangan lupa datang ke acara satu dekade Ladies Scooter Banjarmasin pada tanggal 2 Mei 2026 di Taman Budaya Banjarmasin. Weh, mantap nih, lengkap nih, seimbang, balance suaranya. Iya, iya. Kayak sudah pernah latihan gitu. Iya, iya, iya. Tapi pastinya harus datang ya Allah. Harus datang. Jangan lupa juga merchandise-nya nih, order di sini nih. Iya. Nah. Nah, kawan-kawan, itu dia bersama Ladies Scooter Banjarmasin di satu dekadenya, tentunya kebanggaan untuk kita bersama-sama menghadirkan mereka. Pokoknya rame banar acaranya tanggal 2 Mei. 2 Mei. Datang di Jalan Hasan Basri, Kota Banjarmasin, yaitu di Taman Budaya Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Dan jangan lupa untuk kawan-kawan baca terus berita-berita yang update dan seru pastinya di www.poroskalimantan.com. Jangan lupa juga follow Instagram kita, TikTok, kemudian Facebook, Threads, X, dan nonton terus podcast Warung Poros hanya di channel YouTube Poros Kalimantan. Dan juga boleh di-follow Instagramnya. IG Ladies Scooter Banjarmasin Official. Atau Instagram kamu ada pribadi? Ladies Scooter aja dulu ya. Untuk Sony acara dulu nih. Iya, iya. Iya, tapi kalau teman-teman mau tanya-tanya boleh. Boleh. Boleh langsung aja follow Instagram aku, Alvina Santosa. Ya. Dea? Dea Elencia. Nah. Jangan lupa kawan-kawan, kepoin aja. Pastinya acaranya seru. Lawan jua tukari merchandise-nya tadi. Nah, jangan ingat. Lawan jua support kau bilang support, support. Nih, support. Naikkan silakan logo. Sponsor-sponsor masuk. Yeay. Tap-tap layar jangan lupa. Bujur, anak bujur. TikTok kan. Iya. Oke, saatnya Mang Utuh dan Ladies Scooter Banjarmasin. Thank you banget untuk Bon Kopi. Dadah.